Sibenaken doa pagi bersamanta, rende kita lebe, saat pagi hari ipandu anakta Esri. Persilakan kami. Saat pagi hari ku datang lagi menghadap Tuhan dan rendahkan diri, mengucap syukur buat hari yang Kau beri, memuji Tuhan dengan sepenuh hati. Ku sembah Kau, Allah Maha Kudus. Ku tinggikan Allah Maha Tinggi. Ku serahkan tubuh, jiwa, rohku dalam pimpinan-Mu, Tuhan. Saat pagi hari ku datang lagi menghadap Tuhan dan rendahkan diri, mengucap syukur buat hari yang Kau beri, memuji Tuhan dengan sepenuh hati. Ku sembah Kau, Allah Maha Kudus. Ku tinggikan Allah Maha Tinggi. Ku serahkan tubuh, jiwa, rohku dalam pimpinan-Mu, Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, si dem alu keleng ate, si tetap njaga kawali kami. I bas jam erpagi-pagi wari enda, Tuhan, reh kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. Erkiteken igejapken kami tuhu-tuhu i bas penemaniNdu kami, i bas istirahat tunduh kami, jenari banci kami medak i bas jam erpagi-pagi si lampas enda. Bage pe enggo ka kami bergabung i bas Zoom enda, Tuhan. Ate kami tetap ersukuten ras Tuhan, sope ibenaken kerina aktivitas kami. Lain-lain aktivitas kami, Tuhan. Tapi sope si e, ate kami lebe megiken kataNdu. Sebab kataNdu e me si jadi tendang, si jadi ciken i bas kami ndalani kegeluhen kami. KuasaiNdu kami kerina, kuasaiNdu pusuh kami, terlebih-lebih kuasaiNdu tendi kami. Kerna banci alu tutus, alu teneng kami megiken kataNdu, jenari alu penampat kuasa Kesah Si Badia, idalanken kami kataNdu, Tuhan, sebabna e me si ngena ateNdu. Arah kerina organ tubuh kami ipuji kami Kam. Lalu bage malem kal ate Tuhan arah tinepa Tuhan, si ateNdu kin muji Kam i bas katawari paksa pe. Pasu-pasuNdu pandita kami si enggo nikapken man kami kata Tuhan. Kam si mereken hikmat man pandita kami, man kami si megi-megi pe banci alu tutus ibegiken kami. Pasu-pasuNdu ka pe kari pertua kami Bapa Andre, si mbabai i bas pertoton sapaat kami. Iendesken kami jam doa pagi kami enda, benana nari kari seh ku pendungina ku bas tan Tuhan saja. Alemi kami, Tuhan, i bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami ngikuti ibadah pagi kami. I bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Gundari sope bengket kita ku bas Kata Dibata si ibabai pendetanta, rende ka kita ipandu kekelengenta Esri. Kusiapkan hatiku, Tuhan, tuk dengar firman-Mu saat ini. Kusujud menyembah-Mu, Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Curahkan urapan-Mu, Tuhan, bagi jemaat-Mu saat ini. Kusiapkan hatiku, Tuhan, tuk dengar firman-Mu. Firman-Mu, Tuhan, tiada berubah. Dahulu, sekarang, selama-lamanya tiada berubah. Firman-Mu, Tuhan, penolong hidupku. Kusiapkan hatiku, Tuhan, tuk dengar firman-Mu. Dipersilahkan kami, Pendeta. Ya, mari dage sipesikap ukurta ras kita toto. Toto kita. Bapa si ni Surga, i bas erpagi-pagi wari enda, reh kami ku adepenNdu si badia. Ngataken bujur ate kami man Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, i bas keleng ateNdu si tetap isehkenNdu man kami. I bas erpagi-pagi wari enda dage Tuhan, ate kami ras-ras ka megiken kata Tuhan, si niarapken kami arah megiken kataNdu e, banci ka kari e jadi penegu-negu man kami, seh maka reh payona i bas kami ndalani kegeluhen enda bagi si ngena ateNdu. KemahenNdu si ipakeNdu bas erpagi-pagi wari enda pe, Kam si masu-masu si memperlengkapi, gelah arah setiap kata si ndarat arah babah kemahenNdu enda nari pe jadi kata pasu-pasu man ngawan-ngawan perpulungenNdu. Ngerana dage Kam Bapa, sebab kami kerina enggo sikap ndekahken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, isehken kami pertoton kami enda. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ate kami jadi perenungenta ras-ras bas erpagi-pagi wari enda, ibuat kami i bas kitab Kejadin 12, ayat 1 seh ayat si peempatken. Kejadin 12 ayat 1 seh ayat 4, bagenda kata Tuhan. Dibata ndilo Abram. Nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu, ras rumah bapandu. Jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Nterem Kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelar, gelah arah kam terem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Kenca umur Abram 75 tahun, berkat me ia i Haran nari bagi si isuruh Tuhan. Si Lut pe berkat ras ia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sehken kami mecuah-cuah man banta kerina. Tentu kita pernah megi istilah zona nyaman. Nah, istilah zona nyaman. Zona nyaman mengacu ku bas sada situasi ntah pe kebiasaan sesekalak jelma si nyaman akapna bage. Jadi, pegati kalak bertahan i bas zona nyaman, sebab nyaman akapna bage. Ihindarina hal-hal si mbaru, si ianggapna banci e sesuatu yang asing, bahkan banci e sesuatu yang melahirkan kesulitan. Jadi, ngadi ia bas sada situasi, ntah bas sada ingan, mekisat bergerak ku situasi si deban, ntah pe ku ingan si deban, erkiteken lit anggapen bagem si sikapna adi ndarat bas situasi ntah ingan si e nari, bengket ku sada situasi si asing, bahkan mungkin kari nurahken kesulitan man bana. Jadi, bertahan ia bas sada ingan ntah sada situasi, em si biasa iertiken zona nyaman. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi nulih kita ku kegeluhen Abram, ia situhuna sedang berada di zona nyaman. Ia nggeluh i kutana Haran, ndeher ras rumah bapana, ndeher ras kade-kadena. Janah adi sipelajari maka ia enggo cukup mapan. Umurna enggo 75 tahun, harta-hartana melala. Seh maka banci kataken pe bas daerah e ia me si bayakna. Jadi tentu enggo banci sibayangken sada situasi si situhuna enggo nyaman untuk Abram. Umur 75 tahun, tading i kutana, ndeher rumah bapana, ndeher rumah kade-kadena, harta-hartana pe enggo melala. Mungkin Abram sendiri pe lanai bo terfikir untuk keluar dari zona nyaman e. Lanai ia lit sura-surana untuk nadingken kutana, lanai lit sura-surana untuk nadingken kade-kadena ntah pe rumah bapana. Mungkin Abram enggo terfikir bahwa i bas umurna si 75 tahun, enggo ka me ia matang, mapan i Haran. Mungkin ia enggo terpikir jem ia segedang-gedang geluhna. Tapi si idah ndai i bas Kata Dibata si ioge kita, reh kata Tuhan man Abram, i bas ayat 1 ndai nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu, ras rumah bapandu. Jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi." I tengah-tengah situasi si nyaman menurut Abram ndai, erlebuh Tuhan. Erlebuh Tuhan nehken perintah gelah itadingkenna zona nyamanna ndai. Itadingkenna kutana, kade-kade, rumah bapa, em isuruh Tuhan itadingken. Ndarat i bas ingan si nyaman ndai ndarat i bas situasi si aman ndai. Janah ku ja ia harus ndarat, ternyata si isehken Tuhan e langa jelas, tapi hanya bermodalkan sebuah janji. Nah, ikatakenna ndai maka, "Laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi." "Laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi." Tentu banci sibayangken Abram nggeluh bas kutana, ndeher ras rumah bapana, ndeher ras kade-kadena, enggo nyaman akapna je, enggo melala erta-ertana, rempet reh perintah, "Tadingken e kerina, laweslah ku negeri si Kutuduhken bandu pagi." Isuruh me ia ndarat i bas zona nyaman ndai, i bas situasi si nyaman ndai, lawes ku hal si langa iperjelas kal ku ja. Tapi lit janji ndai i bas ayat 2 ras 3, "Nterem Kuban sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu." Ayat 2. Tentuna enda pe masih sangat kabur i bas mata Abram. Jadi, "Nterem Kuban sinursurndu," nina Tuhan, sedangkan waktu si e langa lit pupus Abram. Tentu e sesuatu si kabur denga, begelah. Labo seh denga jangkauan Abram ngukurisa ku je. Tapi lit nde janji Tuhan, "Kam pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam janah Kuban terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak ndat pasu-pasu." Jadi, janji Tuhan, maka Kupasu-pasu kam, janah kam pe jadi pasu-pasu. Lit i je panggilan hidup yang indah, diberkati dan menjadi berkat. Janah lit ka pe tole janji Tuhan i bas ayat 3, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Lit sada jaminan pembelaan i bas Tuhan nari, keberpihaken i bas Tuhan nari man Abram. Adi lit kalak si masu-masu Abram, ipasu-pasu Tuhan ka, tapi adi lit kalak si numpahi Abram, e Tuhan sendiri ka si berada di posisi pembela nandangi Abram. Jenari ayat 4 siidah Abram ncidahken ketaatenna. Kenca umur Abram 75 tahun, berkat me ia i Haran nari bagi si isuruh Tuhan. Ertina siidah bahwa secara urut-urutenna Abram berada di zona nyaman, e maka isuruh Tuhan ia ndarat bas zona nyamanna nari, janah kabur denga nge min situhuna, tapi erkiteken ieteh Abram Tuhan si nuruhsa, e maka bas ayat 4 icidahkenna kepatuhenna, ketaatenna man Tuhan. Janah tentu siidah bahwa kerina si ijanjiken Tuhan ndai, e ngasup Tuhan menggenapisa. Abram tupung idilo ndai langa lit pupusna, kedungenna tubuh Isak, arah Isak tubuh Jakup, arah Jakup me jadi sada bangsa si mbelin, e me bangsa Israel. Janah tuhu maka teridah i bas sepanjang turi-turinna pe, kai si ijanjiken Tuhan ndai igenepi, i ja kalak Israel ndai memang ipasu-pasu secara luar biasa. Adi siinget turi-turinna tupung kalak Israel ndai ku Mesir, i daerah Gosen nina, megati kal wilayah Mesir kena bencana, tapi khusus daerah Gosen si i je kesusuren Abram tading, e la kena bencana. Jadi, lit lalap perlakuan-perlakuan istimewa i bas Tuhan nari nandangi kesusuren Abram ndai. Ipasu-pasu. Janah adi megermet kita seh gundari e berlaku bagela. Kesusuren Abram ndai tuhu-tuhu ipasu-pasu, janah jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa. Walau pe lit kesusuren Abram ndai si adi sibaba ku jamanta gundari la tek man Tuhan Yesus, tapi siidah maka tokoh-tokoh si penemu-penemu, misalna, teknologi si erbansa geluh enda semakin praktis adi tepat penggunaan kai kerina, kesusuren Abram ndai. Ya, jadi, nyata siidah bahwa ada zona nyaman Abram, tapi dia dipanggil untuk keluar dari zona nyamannya, ternyata memasuki zona yang lebih nyaman, bage. Sebab adi bertahan ndai Abram i Haran, enda mungkin ya ia mate i Haran, ya, sebagai kalak Haran. La lit pupusna, mate ia sebagai anak kuta bage saja. Tapi arah patuhna ia nandangi perintah Tuhan, seh kai si iberitaken Tuhan, seh kai si ijanjiken Tuhan, Abram igelari sebagai bapa kerina kalak si erkiniteken, Abram menjadi tokoh yang besar i bas sejarah dunia. Ya, jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, tentuna bagenda mekap kami nandangi kita sekalak-sekalak pe lit kerina zona nyaman versinta. Lit kerina zona nyaman versinta. Misalna lah ningku sekali, ya, aku nyaman kin kuakap melaun medak, ninta misalna, lit kalak bage. Aku nyaman kin kuakap, ya, ertina, rikutken situasingku, ya, situriken situasinta masing-masing, kenyamanan versinta masing-masing. Tapi siidah maka ku tengah-tengah kai si nyaman siakap ndai, erlebuh me Tuhan. Tentu erbage-bage bentuk gundari cara Tuhan erlebuh man banta. Misalna, adi kin kita teh pendahinta misalna erbinaga ndai, ya, aku nyaman saja kuakap hari Minggu e pe erbinaga aku la ku gereja ninta selama enda, tapi erlebuh me Tuhan. Tadingken kenyamanenndu e, tapi guna bengket ku bas sada kenyamanen si lebih nyaman tuhu-tuhu secara versi Tuhan. Janah adi sinen pe kegeluhen enda, kami pernah ngikuti sada pelatihan payo kap kami nina bagenda, siapakah orang-orang yang berhasil, khususna bas Indonesia enda bagelah. Umumnya ternyata orang-orang yang berhasil bukan penduduk setempat, nina bage. Bukan penduduk setempat. Tapi biasanya pendatang. Adi siban pe Tanah Karo ah misalna, ya, situhuna pemegang kendali Tanah Karo labo kita kalak Karo mungkin, tapi pelaku-pelaku usaha, pelaku-pelaku bisnis misalna, bahkan eng si memegang kendali termasuk ku pemerintahan pe. Orang-orang yang mau keluar dari zona nyaman, eng biasana kalak si berprestasi. Kita gia si ndarat kuta nari, ya, kuakap si gejap nge pengarak-ngarak Tuhan, ndauh nge nyamanen siakap kedungenna nadingken kuta asangken sibayangken bicara tetap nde terus kita nggeluh i kuta. Walau pe awalna nadingken kuta banci saja bagi Abram ndai, gua nge pagi ate, tapi ternyata, ertina adi sipertimbang-pertimbangken, ternyata memang lebih nyaman keluar dari kai siakap kita marenda sebagai zona nyaman. La banci sajang bage ndai, tangtang ndarat kuta nari marenda, uga nge pagi. Tangtang ndarat kuta nari, ie la kap kari jumpa je, kade-kade, kai kerina ate. Tapi ternyata kai si tadingken kita ndube, sidatken lebih asa kai si bayangken kita sebelum-sebelumna. Tentuna, enda pe ngerana kerna kepatuhenta man Tuhan. Lit zona nyamanta. Tapi ndarat kam jenari nina Tuhan, tentu ate Tuhan nikapken zona si lebih nyaman. Adi sioge ndai ayat 3 menarik akap kami nina, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi kusumpahi kalak si numpahi kam." Banci saja si nyaman siakap, ya, adi lit kalak si numpahi kita, sisumpahi kami. Mungkin si nyaman siakap. Tapi aku ka si mbela kam, nina Tuhan, lanai kita nggit erbalas bas si la mehuli e nandangi kalak si deban. Maka bagi si turiken Tuhan Yesus pe dahndu, ya, Lanai lit sorandu, Pendeta. Sinyal, sinyal pertua. Timai saja, timai. Masalah sinyal. Iya, ibang. Halo? Jelas, jelas, Pendeta. Jelas, jelas. Sentabi Pendeta, mic dulu nggeluh Pendeta. Sentabi Pendeta. Halo? Ya, ya, enggo jelas Pendeta, enggo Pendeta, lanjut Pendeta. Iya, iya. Terpaksa dua pakai device aku. Terpaksa gui sada Pendeta. Mateken sada kadihna. Audiona mateken sada. Adi kumateken e kap ndai la begi dai. Cuba kan, cuba. Ai begi. Begi tapi dubbing ya Pendeta. Enda? Jadi, enggo, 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 Pendeta. Ya, ya, ya. Ya, jadi bage me kap kami nandangi kita sekalak-sekalak pe, lit usur pendilo Tuhan guna keluar dari zona nyaman, janah adi sinen pe pengajaren Tuhan Yesus khususna i bas khotbah di atas bukit, tentu situhuna lit perintah-perintah i je guna keluar dari zona nyaman. Misalna, kelengilah imbang-imbangndu nina, keluar dari zona nyaman kap e. Sebab secara manusia, terhadap imbang si nyaman ia erbalas, bage umumna. Tapi Tuhan Yesus justru mere perintah, kelengilah imbang-imbangndu. La erbalas kejahaten nandangi kejahaten. Tentuna pengajaren-pengajaren si mabai kita untuk keluar dari zona nyaman. Jadi, bage me dage kap kami, man banta kerina, tentu lit zona-zona nyamanta, tapi mari siperiksa apakah e sesuai ras peraten Tuhan tah lang. Adi la e sesuai ras perintah Tuhan, keluarlah dari zona nyaman, berkat ku zona si iarahken Tuhan, enda pasti kari jadi tole maba pasu-pasu ku bas kegeluhenta. Enda me kap kami kata si banci ngasup kami nehkenca, Tuhan dage si masu-masu, terpujilah gelarNa. Amin. Ya, bujur ninta man panditanta si enggo nehken kata Dibata man banta. Jadi, sope denga kita bengket ku pertoton sapaat, lit kuakap penambahen kerna kekelengenta Asrat sekalenda berkat Medan nari si baba bas toto, Jenari man kam kekelengen kami Nande Torong, turikenndu sitik uga gundari keadaan anakta senina. Bujur. Buka mikndu. Buka mikndu, buka mikndu. Lenga bukandu. Lenga terbegi sorandu senina. Yang mana buka mic-nya? Ya, ya, enggo buka ya, enggo buka ya. Ya, oke, oke, oke. Enggo terbegi. Enggo, enggo, enggo. Gundari enggo ia ersehatna, enggo pindahkenna ku ruang rawat inap, tapi lenga dung kerina kai gelarna, bagi operasina pe lenga erdalan si peduaken. Sangana rahangna pe penggel, idungna pe penggel. Jadi, untuk sementara pindahken ia ku ruang perawatan, tapi la sieteh ntah digan nari operasi si peduaken bagelah. Adi ngerana ia sadar nia usur. Oh, puji Tuhanlah, adi enggo melala perkembanganna, me bage senina. Kam pe megegeh, megegeh kita ertotolah. Em kari bandu tambahenna Pertua Bapa Andre. Oke, bagus, Pertua. Ya. Bagi Asrat, mulih ia sendah Medan nari, gelah sehat-sehat. Jenari kerna Mama Bapa Tian, uga Mami? La tendur belas. Enggo positif baba tanggal 11, me bage? La kuakap begina, siterusken saja, sope denga kita masuk ku pertoton sapaat, rende ka kita lebe, Tiap Langkahku ipandu kekelengenta Esri, bujur. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku. Di Man bandu Pertua Bapa Andre, banci benakenndu pertoton sapatta, bujur. Ya, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto i bas dua sapatta, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ersemulih kami ngataken bujur ku adepenNdu, o Tuhan, igejapken kami, uga penemanindu kami, seh maka enggo ka kami pemedakkenndu pagi enda kerina, alu dem mejuah-juah ras sehat-sehat. Bujur pe ikataken kami man bandu, o Tuhan, i ja bas jam erpagi enda pe, enggo ka banci kuti kami, dua subuh kami, pe dua pagi kami bas erpagi-pagi enda. KataNdu pe, o Tuhan, enggo begiken kami arah kemahenNdu, pendeta kami. Pahala Bapa arah kataNdu ndai si enggo begiken kami, Kam, o Tuhan, si pepankenca bas tubuh kami, janah pe pengasupNdu kami guna ndalanken kerna kataNdu si enggo begiken kami. KemahenNdu pe pendeta kami si menenahken kataNdu bas erpagi-pagi enda pe tetap ia, o Tuhan, pasu-pasuNdu bas jambar kegeluhenna, tetap berekenNdu gegeh kesehatan si paguh man bana sekeluarga, bage pe ras anak-anak, o Tuhan, Kam kerina si masu-masu terlebih bas pelayanen pendeta kami enda. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, kerna kepanitiaan si lit i tengah-tengah gerejaNdu Runggun Tambun, emkapken kerna panitia janji iman, bage pe, o Tuhan, panitia pengurusen IMB, bage pe, o Tuhan, kerna panitia pembangunan gereja. Bapa, Kam si masu-masu kerina panitia si lit i tengah-tengah perpulungenNdu, tengah-tengah runggun gereja GBKP Tambun. Gelah kerina, o Tuhan, panitia semangat ia, o Tuhan, i bas ndalanken dahinna, janah pe Kam, o Tuhan, si masu-masusa, gelah kerina enda banci erdalan alu mehuli, terpuji pe gelar Tuhan i bas kegeluhen kami. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto khusus pe kami, o Tuhan, nandangi senina turang kami, Bapa Tian Ginting. I ja, o Tuhan, i bas tanggal 11 enda, je me ate rencana ioperasi nandangi senina turang kami enda, maka mekuah ateNdu, o Tuhan, maka Kam kerina si masu-masu, dokter, perawat, bage pe, o Tuhan, tim kerina si ngaturken rencana operasi enda, gelah banci kerina erdalan alu mehuli. Pengarapen kami pe, o Tuhan, Kam si sempurnaken kesehatan senina turang kami enda, Bapa Tian Ginting, e maka mekuah ateNdu, Tuhan, gelah kerina pagi rencana enda banci kerina erdalan alu mehuli. Man keluarga pe, o Tuhan, si ngadep-ngadep senina turang kami enda pe tetap berekenNdu gegeh kesehatan si paguh man bana. BerekenNdu pe man bana, o Tuhan, ketetapen ukur, gelah ia pe malem atena tetap ia ngataken bujur man Tuhan. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi anak kami si tergelar Torong Surbakti, i ja, o Tuhan, i bas 3 minggu si lewat ia ngalami kecelakaan. Tapi tek kami, o Tuhan, adi Kam si masu-masu kesehatan anak kami enda, tambah ras perawaten pe si ialokenna, Kam, o Tuhan, kerina si masu-masusa. Terlebih, o Tuhan, rencana operasi si peduaken anak kami enda pe si lanai dekahna nari ilakoken, Kam, o Tuhan, si masu-masusa kerna rencana operasi enda, gelah banci kerina erdalan alu mehuli, anak kami pe si tergelar Torong Surbakti sehat ia i bas daging kulana nari, jenari pe, o Tuhan, banci kami ndai pagi si ngataken saja, kerna anak kami pe Torong Surbakti serahken kami ku bas tan kekelengenNdu saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi senina turang kami, Nande Yosa Sitepu, i ja bas paksa enda ia i kuta, engkaken demam. Tek kami ras percaya kami, o Tuhan, Kam si masu-masu tambar ras perawaten si pakeken senina turang kami enda, gelah dekahna nari pe, o Tuhan, sehat daging kulana, jenari pe Malem atena, jenari bas ia pe dahikenna dahinna, bagi si ngena atendu saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi kerina anak-anak kami Permata si lit i bas Runggun Tambun, khususna, o Tuhan, maka Kam si masu-masu ia. Bage pe, o Tuhan, kerna si langa jumpa jodoh pe, enda pe totoken kami kerna anak kami Permata, maka Kam, o Tuhan, si pejumpakenca, si metunggung, si cocok akapndu nandangi anak kami si langa jumpa jodoh, ras nami sanari, o Tuhan, anak kami enda pe banci jumpa jodoh ia, ras ia pe banci malem atena. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, kerna perkuliahen, pe persekolahen anak kami Permata kerina, Kam, o Tuhan, si masu-masusa, berekenndu man bana kepentaren, gegeh, gelah banci, o Tuhan, i bas persekolahenna pe, i bas perkuliahenna, banci terselesaiken alu mehuli, terpuji pe gelarndu. Kerna anak-anak kami pe i bas pendahinna kerina, o Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah i bas pendahinna pe, o Tuhan, i bas usahana, ia pe tetap permuliaken gelarndu. Gelah alu bage, o Tuhan, anak kami Permata enda pe tetap banci jadi anak si erkemalangen man bandu saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi kerina ngawan perpulungenndu si lit i tengah-tengah Runggun GBKP Tambun, i bas kecibal kerina kegeluhenna, o Tuhan, Kam si masu-masusa, subuk, o Tuhan, i bas kesehatenna, i bas pendahin usaha, Kam kerina, o Tuhan, si masu-masusa, bage pe anak-anak si enggo pelimekenndu ku tengah jabu, ngawan ni perpulungenndu kerina, o Tuhan, Kam kerina si masu-masusa, Kam kerina si mberkatisa. Terlebih, o Tuhan, kerna kinitekenna kerina, o Tuhan, Kam si pegegehisa, gelah terpaksa pe meriah dingen malem atena erkiteken Tuhan tetap si nemani kegeluhenna. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, kerna si ertugas i bas doa pagi kami bas wari si pepagi, emkaken sebagai pemusik, diaken kami Nande Diki Kaban, sebagai MC, diaken kami Bapa Johanna Ginting, pembawa firman, diaken kami Bapa Dea Sembiring, bage pe bas doa syafaat Pertua Emeritus kami, Bapa Wawan Sembiring. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, kerina senina turang kami si ertugas i bas doa pagi kami enda, o Tuhan, pasu-pasundu kerina, baik Bapa i bas kesehatenna, i bas pendahin, terlebih, o Tuhan, i bas kinitekenna, gelah i bas wari si pepagi, o Tuhan, tugas si enggo bereken man bana, banci ilaksanakenna, jenari banci dalan bagi si ngena saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi anak kami Permata, si bas wari si sendah ia berangkat i Medan nari, ku kuta kami enda, emkaken si tergelar Hasrat Beru Barus. Bapa, Kam dage si nemani kerna pemberangkaten anak kami enda, pasu-pasundu, Tuhan, transportasi si datasina, bage pe pesawat si datasina, seh kari taruhkenndu ka ia ku kuta kami enda, jumpa kami jenda alu dem kejuah-juahen. Kerna keberangkaten anak kami pe Hasrat Beru Barus, enda pe serahken kami ku bas tanNdu saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, sisa wari enda pe kari, Tuhan, Kam tetap si nemani kegeluhen kami, ku ja pe kari perdalan kami sekalak-sekalak, Tuhan tetap si nemani kegeluhen kami. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, melala si arus mindo kami, Tuhan, tapi kami maka beluhen kap Kam mere pada kami mindo. Enda me Bapa, toto sembah kami man baNdu, reh kami erpalasken AnakNdu Yesus Juru Selamat kami, bagi si enggo ajari Tuhan kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipediah min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami bagi ngialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas nari. Sabap Kam kap si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, bujur ninta man pertuanta, bujur ninta man pandita, bujur ninta man anakta Esri. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Sarangeo. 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 Selamat pagi. Pagi. Selamat pagi. Selamat pagi, mejuah-juah banta kerina. Sehat-sehat kerina. Selamat pagi.